Ua hnub no peb ho coj tuaj nrog yawm txiv lawv saib hawm rau lub teb chaws Roob Quaj Kws no txawv zoo tshaj plaws yom. Nej cov hawm no nej cog tau pes tsawg xyoo lawm? 11 xyoo lawm. Koj tos me ntsis, koj nres ntawm koj saib yom. Koj txiav coj koj rau peb thaij saib yom. Txwv zoo tshaj plaws. Tsob no ho cov txwv ho me zog me ntsis yom. Yawm txiv, yam no yom, koj lub npe hu cas no? Koj hu Vwj no los? Koj yog xeem Hmoob dab tsi yom? Hmoob Muas, koj nyob teb chaws Roob Quaj Kws, nyob Pov Kws xav A los Pov Kws xav B yom? Ib yam li nej cov hawm no yog txi zoo ib yam li no no, ib xyoos ib tug, ib yam li nej ntawm nej lub tsev neeg no cog los muaj pes tsawg txheeb miv vuas los yog pes tsawg hab a? Tag kuv cov tib si mas cog tag, kuv cov mas cog tag ntshe muaj ob hab a li. Ob hab a yom? Cog tag muaj ob hab a li, ho kuv npe yog Vwj no, kuv nyob teb chaws Roob Quaj Kws. Kuv yog cog ib yam li ntawm nej no yog qhov kuv tas hais tias yog thu nyuag cov, qhov uas thu nyuag lub no ces thu tag ib cim. Teev yog tuag daus tag xwb, tsis tuag daus tes peb mas ib cim mas txawm tsis los ntau twb los txog rau uas tias xya yim caum cawj txog 100 cawj tej. Lub xyoo no nkaus lub no ces yog de tag ces cov hawm ces tso peb teev. Tso peb teev. Peb teev mas su nyiaj mas txawm ua cas twb txog rau uas muaj txog rau uas nce rau uas nyuag pua tej nyob. Yog li no kuv hais no yam li kws hnub no kuv tuaj thaij daim video no yom, no kuv xav hais tias peb tsoom Hmoob li yog lub teb chaws twg tsis phù hợp los cia li ib yam li kws tias tsis ntxim av los cia li yog ntxim av no peb kuj yuav mus hais rau poj niam me nyuam thiab, peb kuj cog hawm ib yam nej thiab yom. Ib yam li kws ib xyoos nej thu los ib yam li kws koj cov no yog li yog xyoo no nyob ntxim li tias yog nce li tias yog 120 cawm rau nyob rau saud mas hais tsis peb yug nyuj yug twm los tsis npag ib yam nej cov hawm no yom. Tus qoob tus loo dab tsi twb tsis tau npag peb cov hawm no. Peb ces cov hawm no ces peb teb chaws kev xeeb fab saum lub nyiaj txiag ces yog, yog ua hawm ib yam li cov no nkaus xwb yom. Ua hawm mas yeej zoo ib yam li no mas peb kuj zoo siab kawg nrog nej zoo siab kawg yom. Txaus nyiaj txiag txaus siv txaus yoom ces yog sawv daws koom siab hais tias tus tsis nyiam los sis tseg, tus nyiam los sis ho nrog sawv daws npaj siab cog hawm yom. Li nyim no ne li kws ho yog coj muag no nej muag pem hav zoov no los nej muag nram tsev? Hlais kiag ntawm cov no, hlais kiag ntawm cov kws liab ploog no coj los muag kiag rau ntawm hauv teb no xwb. Ris mus txog tsev kuj loj huv si. Txawm yog hlais kiag hauv teb no coj los ntim npo coj mus luj kiag kiag nce kiv luj muag kuj tau tag huv si. Leej yog muag pem teb no ib kiv li pes tsawg? Ib kiv 25 txheeb, lub xyoo no ces tsis los nqe, poob nqe lawm yom? Poob nqe lawm ces lub xyoo no ib kiv los 25 txheeb. Lub xyoo tseb no lauj no ces ib kiv los 60 txheeb. Ib kiv los 60 txheeb. Yog ib kiv los 60 txheeb no ib yam li kws tias yog mej muag li tas ib tawv no mej twb los li tas 300 caum lawm. Los ntau pam tiag li ne. Cov uas tseb no lawv cov uas xub txi tuag daus tsis heev rau zaj siab lawv puav leej nce pua cawj ntau tag. Yog li xyoo xyoo no koj cov tias los kom muaj ob teev no ne, hais tias ib yam li kws tseb no, xos li kws tseb no ib lob no mas koj twb los ze lawm xav muaj 600 caum lawm. Lub xyoo no lub no ces kuv cov ces kuv zam neeg ces tau txawm ua cas twb tso txog rau mus muaj peb teev. Los muaj peb teev, mas xyoo no peb teev no lob no mas ib teev nyuam qhuav, ib kiv nyuam qhuav 25 txhab xwb yom. Li no xyoo no poob nqe dua tseb no lawm. Tseem xav li los no tus yawm txiv, koj txhob poob siab yom. Yog txi zoo ib yam li no na, txi zoo ib yam li no thiab, tseem tshuav ob peb tsob pem saum no thiab tseem yuav txi zoo thiab. Yog txi zoo tib yam li no txhob poob siab, xyoo no tseem poob nqe me ntsis lawm los txhob tu siab yom. Lwm xyoo ua ntxiv xwb, lwm xyoo rov qab tau nqe no peb ho tuaj nrog nej saib xyuas thiab yom. Ho tias yog muaj tej qhov kws hauj lwm tias yog peb ua tau los yog muaj tshuav tej qhov av no, yog peb tuaj txog nej puas faib rau peb cov peb tsob yom? Yog cov txheeb txheeb ze ze ces tuaj txog ces ntau ces tsis los tab ib leeg twb tsum faib los me ntsis thiab. Ua li ua tsaug ntau na. Peb tsuas mus saib, nyiam tsum los sis tuaj peb tsum sib faib coj ua kuv ces yog tus neeg uas yog li tias tub qoob tub loo yog hawm txhia yam xeeb fab saum lub nyiaj txiag, ces ho yog kuv tus no nkaus thiab. Ces yuav kom hais tias Mus nrog luag quav yeeb quav tshuaj twv txhej yuam pov ces kuv tsuas tsis muaj. Tsis ua, tiam sis tias yog ua tej qoob loo no mas kuj siab ua kawg yom. Mus rau kev ua noj ua haus, tej nyuag no xeeb fab coj los yug rau ua yus poj niam me nyuam no ces kuv kuj sib yog ua heev. Ua li mas ua tsaug ntau, ua tsaug ntau thiab tau ntsib koj li no, tiam sis qhov no kuv thaij hnub no kuv thaij daim video no, kuv tseem yuav mus saib koj cov haws tsob no yog ib tsob thiab ob peb tsob nram huv tej no tuaj lawm, kuv tseem yuav yib kuv daim video no coj mus thaij tias ob peb tsob coj los saib, kuv muab tso rau saum YouTube no saib yog leej twg nyiam cov haws los tuaj ntsib li tus yawm txiv yawg Vwj no na. Kuv mus thaij lawv cov haws saib tshuav qhov twg no los peb ho tsuas saib peb daim video no. Cov no cov tseb no tuag tuag daus lawm txiv tsis seev zoo lawm no sub yom. Ho ib yam li tej tsob no no kuj txiv zoo heev. Ub, cov no kuj txiv zoo heev, yog li no cov qhaus thiab cov txiv no nyob ib ke no no thaum nej hlais no nej yuav muab tus qhaus txiav lawm los yog nej yuav cia li cev riam mus hlais tsob tau txiv qhaus no lawm xwb yom. Cov ko ces qhia tseeb ua li no, cov ko ces peb yog tus zoo hlais ces peb muab hlais kiag tus qhaus laus tso peb mam hlais kiag tau txiv. Ho yog tsis zoo hlais ces peb hlais kiag tau txiv ua ntej peb muab tus qhaus laus hlais kiag hauv paus tseg. Ib yam li kws cov no txiv cuam cuam ib yam no yom, cuam cuam nkhib yam no. Ua li no ntshe yog muab tus qhaus laus no hlais lawm mas li hlais los cov txiv no thiab cov txiv no yom. Ua li ntawd. Ho ib yam li tsob no yom, tsob no mas txiv zoo tshaj plaws yom. Cov no mas ib yam li kws hais tias yog hlais tau mas tsob no mas khum, kuj tso hais tias yog muaj ib com ntau los txog ob com, ob com li no. Ua li hais tias yog ib kiv 25 xwb no, tsob no tias yog ob com no tsob no ntaus li hais tias 500 txheeb no yom. Ib vum no mas tib tsob no mas twb tsis hais tias yog yuav muag so tsob qhaus ho yog de cov txiv no xwb twb tau 500 lawm. Ob, nrog nej zoo siab kawg. Ub, cov no los kuj txiv zoo kawg thiab. Ua koj dob los cov cuaj theem thiab los? Muab los peb saib, loj los me yom. Muab los mas, muab los peb saib loj los me. Ub, me me no koj nqa mus cog los nqa mus dab tsi niam ntxawm? Koj nqa mus cog xwb los? Yog li los tau kawg na, nqa mus cog tom qab peb nyiam yoom no los peb ho tau tuaj thov na yom.